Umeteboniga na kiensere Nchembia naboka kero twaboka twasa omutandao gali nara breaking news nara sad post bulingi kiari bono rende buna chinsa chikonya kwaenda buna abakenya bakara abasaki na abachire usana batwamanye buna omurai bwekiama kiregia ODM omoskeraira Amolo Odinga nigo abeire kagutimuka gose nigo atimuka imambia yeri tukore rero senya gitaria ya moyo muntu Matilda imeye ensere ya India ase abeire ka korwaliwa ase egekabone bagabwate chiwichikanga ibere anyway tutaragendera tambe nchinkuru Matilda ubaigwa Nenchengoro kwa Catherine Nyaboga na bondo chabange na mwakubire na kirero twachirega iga chinse chiga kurende etwachire kuba manyali atekire anemono litukeri gensi ya Kenya ekorera korwa sensemeri ya siasa na korwa ase abanchu abasiasa bonsi nigo twaboka no motenge chana boigo omoichano moneri tukeri rero na nonye family tirabake gukwana uroche nonye guse umurai bwense nare ake koena na kubwatoka official statement nkagerete Kate ogotebi nonye umwane kengwerere umuske Raila Odinga umetebona achigochaka kurukwa nga umurai na kabeire I think nebirero etoke nkwarenga sense mo ya ege siasa usase nkwanje to burai was ositibwa ati kwa bwanjete umurai umuske Raila Odinga obero umurai ubwateri bagari nene yes amekita mizizi katika ulingo wa siasa na amangana ndamange anene mono Matilda Ngonyori Raila nigo abeire gakora ekiama kiregia ODM ase miaka 20 bono na ekiama ekyo Ngonyori yake ango mutinyo erete gosino mutinyo yigana aro ngochingira benge emiaka 20 gesa ogochaki wa wekiama ekyo gya ODM andake Matilda kereto goteba ogochaki wa wekiama ekyo ODM iko kereto goteba emiaka 20 igo nigo ki hiachagetigwa ngo mwaka 2005 ya mwancho murigere nabo igo andake Matilda to ire mwancho murigere semere y'umugano w'umuske Raila Odinga tumuire okoiboro kwaye na chinchira aswete ase siasa omuske Raila Odinga okay orabeira ase birugo ao egati abo obojumbe obere omo waziri na boigo obeire omo prime minister obeire opposition leader ase myake mingi kurenda ase tokurigira ase mangana ye family omuske Raila Odinga kaiboro ase omwaka 1945 umutinyo umutangani kikima kwa mwaka chitariki isano na ibere yes asichinse mwachiricha maseno igogotoka Kisumu province ni ya Nyanza buna lichikare cyari kurokwa na nigo are omwana Omeri Juma Odinga nigo omuga ka Jaramogi Oginga Odinga yorengenero mwana siasa umutingo gose mwana siasa omokongo anemono koro ase orogongoruri wa Nyanza Matilda Minto togenda ndake otumanye family yaye tumaya goswa anake toswa ime ya siasa tumanye omwanchi umurigerira na kiraira arenga sensemeri ya siasa tutakwanire mono igoro ye family yae kiagira nigo omurugi abwatu omurugi oyomo manekerete na mama Ida Odinga na boigo na bana bane korinde ase ekira goswa amangana limelight tukwanire usamangana siasa amangana yoburai omwaka 1982 muskera Odinga I think governor drama chichakirete ekero eku yabonete gokorekana ko seba bonete ko Rusia ngakia bakenya igatia burai bwe mugete barusie omo raibwense mokoro muske Daniel Arap Moi asekero giki korende Raila negatia baraibalia bangete gose ba planet bachegwaka omoske Moi siko korende akabaga komanywa nigo abete gakobwatwa omwako yo 1982 oiko mwaka 1988 na rierio abwatwa ng'emyaka star kera abwatwa ng'emyaka star gasekero agakumiro gesibose na kitoga tebaseke gusi akarabere jerase emyaka eyo egeka 1988 ange omutinyo kabirega akaigorerwa nabo igokewe kanande umwaka utarahera nande gatoka nande ando bwatirwe sentunda yene kiyachuika umwaka 1989 erweye mochi miakianda 53 na kianda nigo abete kakobwatu kwabuna oyo Minto Matilda abere kakogotebyo Matilda ensemeri ya siasa ndake nere umwanchwa umurigerira aganeti yake tokomanye buna
siasa cha Raila na kiare gochiche sana na ki abegete emeria ya siasa mete Matilda Ominto. Yes. Raila ni ga aiborete korwa se familia ya siasa. Abana siasa. Ogotebunga abana ko iboira so bugambi na boko mumo. Yes, amanyinga narororo. Ya. Yes, omugaka Oginga Odinga oyorengo murai egose obete omwana siasa omukongo asama tukamagega egatoka muskerela Odinga nerekera wiko mwaka bono urabwatiro nandike gukumaka 1992 akamererege ekirogo kia Lang'ata kyo bujumbe amate nabo igakanyara goswageti nabo igakaira ekirogo gosaka iroburai ase enzinse mochiri cha Lang'ata gotoka Imeye County ya Nairobi lakini rinde it's funny ngana papeti ase kirogo kia sia matukamanga miaka 21 Emiaka 21 gisiasa mirongo ibere lakini kiroko rigereri boronge na bakorete miaka 21 kuru mwaka 1992 cyaringe kitarike mirongo ibere na isano na 26th of January 1992 akaba anari aswete ase kiroko ky'obujumbe ase ebunge ya Lang'ata igobona akaragoika omwaka 2013 cyaringe kitarike mirongo ibere na isano na isato 28 of March nase emiaka yige mirongo ibere emyaka igaro mujumbe na mange akorekanete ase oburai bwae nabo igo nonyera ase serikali anene ikiagera in between na beto mwaziri na tenenerete buna bono mwaziri tukuriga magana energy ase omwaka 2001 weka 2002 na boigo mwaziri bo magana ichipara na public works na boigo housing omwaka 2003 weka 2005 na omwancho murigeria togochigo koira omwaka Korea o 2008 yarenge chitariki 17th of April goika omwaka o 2013 chitariki kyanda motenyi okane Matilda Ominto omoskeraira osenya guseraira nigo abetu mu prime minister oyo kabere bwense ya Kenya tari boigo. Yes, a second prime minister. Actually ekirukurigiria tofauti eregaiga sia amatukabo aburai bwaboniga na amatukaria omuskerela Odinga nigarengo mujumbe at the same time nare ekirugo kyobo waziri na ndagaika na baru mu prime minister no mu waziri manene na ndigari opposition kusatani na sense mo ya opposition acha getu kwa mereria serikali mono kare chinguru kare omujumbe ya nande na wabwatirio gisana Igoba no mwancho murigereria togenderete kurigereria siasa cyo moskera Odinga una Matilda Ominto atebire buna no arenge ase buno mujumbe wateba nande karumo prime minister nanda sense mende karumo minister igoba no Raila niga anchete siasa kiandage ikomi Matilda Ominto timaiti go sono motenga omoskera nigo abetega koboria ekirogo kyo burai bwense ase chintunda isano korenda ase chintunde chisano kikiabete omwaka 1997 eritangani na baboriti lakini taireti egaiko mwaka 2002 nkagira tutimezo sikonyo koibiro na mangi akorekaneta so mwaka oyiga onyorenga ni garo mujumbe lakini rene ngubori ari kirugo kyobura bwense lakini mwaka 2002 akaena na libaga tachiti kubori kirugo kiga na seki egaro chenga andake muske Daniel Arap Moi umetekero kwa Romeru rimo turikogana na ndamagosa erorere akarabo nchirate yo omuske Daniel Arap Moi ararusiwe kirugo onyabara yabaiga bande mbako bwaterana nkagirete nga tutarakwana ati siasa chia igatia ena omosike Simon Nyachae eyigana renga kikate omuske Raila Odinga aimukirete igoro akarigereria asikia makiri kia Ford akonyegitara bako Ford ke na rimwe gete omonyete agawonchoka akarigereria siasa tabanga Kibaki omwaka 2002 era tapolitikiro kyo agaikaranza ikono ano mwaka 1997 mwancho murigeria Raila niga boritikiro kyo borai bwense wetera ikiama kya National Development Party NDP toire mutwe akaswa ebyo nasoete na yabwateraneti ase byama bitano egati yabo buneke gya Ford kiriki arenge original so mwaka 1992 kurware kiraranga ebinto mbere buyego na ndakaswa bono kero kyaba Ford Kenya akachakaswa Ford Kenya kyagera iseno arenge airemeri
yo lakini kile sasiri obugima bwae nande ndo chenga omoske Raila Odinga karaya ya teribia nande bono ni gachite goswa ase kiama kirikia National Development Party ase omwaka 1997 yes omwaka 1997 nabo igo akanyara koba omurai omonene kigima I think yegabone gutwirane nande mageka monyete Ford kiarenge buna Ford Kenya kirokoriro mwaka uri 2002 lakini ase ekiame kiga kende kia NDP nigo kiarenge buna bono kiabwate chinguru buna omwaka uri 1997 kuraro nande nakorete ni kiama eketingu sana maite bono actually yabone tugochaka NDP alafu akamenya waswakano yes Igo omwaka uyu 1997 kiraburite kirogo kyoburai bwense buna NDP na whatever nigabete number 3 gachito yo gatatu mutangani moi na kiachite kurigereria gotebanga yaya omurayo yo gesenge jago tubware bakaturigie njira yoko bwatera nabuna toswe opposition na lirio arwete korwa kanu na ndaka tambuka guchi Ford akar Ford kegaswa Ford Kenya ekiro yacu ko mwaka bunabona mwaka yiga 2005 taringa noko ges ODM ekaiborwa ekiama kia ODM gikaiborwa ekiama kia tevete gose kia bate ekiama kia berige komanyekane ase amatuko amange ase myake mengi sana mwaka 2005 Kate ngakirete no manyetenga ko sherekea bari gusimba bonete go mbagendete go chengera emyaka 20 lakini egatuko moyego monene tuikiraneti omoyega omotanga no korekanete oyo kabiro gakorekana se county ya Kisii abwaso mwanchwa omurigereria tukoira ni maega omoskera ira neruganirie gochakora omoyego oyo korende takoretiki Matilda buna aiga I think asege kia Gusii Stadium ritugerio eri arengeri tukaria Juma chitariki 26 omotinyo eta ekarorokananga omoskera Odinga na bwana tukikase getikia Gusii Stadium mpaka bara ibonsi baigitoro bamanyetenga omoskera ngochare lakini chinsange gachakorokananga chidalire kero abakonyi bari ababwate meri sana sekia magia ODM abo moske Gladys Wanga baikira naro nalia yes nalia chitekuikirananga bono ujumbe bachite kurwa nelinga ki bakorire gusabaka ikirania nkwana ya omoskera Odinga utatigarende abakenya batigarete batamanyeti asomusunte batamanyeti omoskera Odinga na kiataikirana dende bunere Matilda tokaba twara ogosemeria ko batete omutinyo 10 guchakira kitarikange kyanda nko batwarenge togotwara litkoline ryo gochengera ekiame kimo yigoro koba ase county ya Mombasa yes bakimo kichiti mu bunabone timu ya Shabana abakenya bange baliganirike gimanga ninjo mwensi tochengere bakaliganewa lakini matuko makego bakatebanga it has been postponed lakini Matilda turaira nake anye ase chigwiki ibere chiabere chigweta mwancho murigereria enamba enene gosomo baromonene bwa bakenya boniga ni gutumika emetando igintu kimanyikaine buna social media mangana abere kago sara goskagwetana na buna Raila Odinga okure egento kirirete uritkoria moisonde kere omokonyi bumurai bwense omoske professor Pram Kithure Kindiki arenke ime county ya Siaya gosira abana boda boda nigo aimugete igoro nanse agate angaraira mbuyari nagendete kwa yana Faruki Betigari ntwaro chikagoteba boigo na omumro mwabo yes almost ke Oburu Odinga nere na bete kagotebanga no nyamo kunya goteba na bwate omochano mokeigo lakini nkobale bya nagendete kunya kunya robo wenia boigo abakenya bakachana baka omurugyo mama Ida Odinga akanyara ago chigotena gotema kwana abakenya nigo bagotebanga totebi ingai babari lakini renda gotebana ki na igure bire rubeno na rororo nagenderete kunya koba neba Matilda Minto onogerigo se spokesperson ya Raila yeso kia matuko makeiga itire na gotebanga ya tiako reta mangana yobuli mase metanda Raila ni go achiete kwegokya
akore baro chinga mpako kwa Kenya tiga baba Kenya chinga kinyororo korinde mbacheti wasiore ngankentu kikerike gendrete aba Kenya Kate ekero kurigiriria aba Kenya ekero ense yangeire ko babobe I think ngotwara bare feeling ekiagera angechi wiki bere cherire abakora kiro muntu akwimuka tu post yari ose mutandao nga mwarorire Musikere Odinga bori inga yoyo igagutuka epicha yende kabake gutaranga ororekanira ndake kare sinya gitari gete nandaro moyenga yengu ari kare no boyenga yengu tari meyense ya Kenya abakateba yaya umete amangana yemitandao na mange echibicha bune chekero cyatokira okonyoranga uguchichiera ngora rero umete abantu bagutumika baka AI lakini nande gatoka nga bono batebi waba bwatani bae gose bali bakumurutota bonse bagotebunga tegerera Musikere Odinga anairane lakini bono kagiretenga ekero ujumbe ga ekubwatu kokorwa senseri ya India enyagitari yu ya Deva Manta ande bono baka babwatia machiko gete arakendereri gwaroro amanya guchakoreto agocha sensi ya Kenya ambatukare bosio nigachete no mwana oyo munyaruka Rosemary Odinga nero mwirite asinya no muchando orengenga andake eyesight kusokorora kwayo kwa batu muchando risondire Musikere ira bwatu muchando sana kora mwaka norera iracha betu sana igoro ya siasa riserio pero kumona na kera kwa na semitanda nko baliriri ko osaseme sangirekano nko baliriri ko Rusia maliga sana ikobono na bwatu muchando ase erisoria yerimo matuko make bagotebanga andake no kogoro okoba inchiranere ngomubiroe ko amputated osungo beire inchiragete yege koro kinga amaene narenge no boyenga yengu lakini rende Nyasaye bekengoro ya ase agiya Matilda tugendete kurigirira senseme ya siasa Raila gaswete siasa kare omoke sana nande siasa chiaye obere ka gochimnyoka sana nande ase chintunda chinyinge obere ga kobensemere yo kwamiriria serikali Matilda Minto kurwa oboraibu aye omorayo kabere bwense ya Kenya Musikere Daniel Arap Moi goikera oboraibu Ruto kurende ase anyanda ke Matilda twirane maega oboraibu umurayo kare bwense Musikere Uhuru Kenyatta na poigo oboraibu Ruto Raila na abete upinzani yake na ndagacha gaswa imeje serikali aketumanya ngasa yokora ngenjo wasmairi na boka maitinga ngikire botambe ekero tokurigiriria siasa cyo Musikere Odinga tokumocha gukwanera ensemo ya nga nabare a very strong opposition leader lakini kewe kebiro gakurigire timeti gusi egare ko botambe ni gare gotabanga no gotegerere kyaba Kenya abaganeti kwanyara buna onyene serikali yo satene yo murayo mutangani eyo murayo kabiro Musikere Daniel Arap Moi Musikere Raila Odinga naso etaroro ande agakore mirimo na bo igotokurigiriria buna eyo Musikere Kibaki bagete bakarose serikali bune yibono tutozana tukiraise yagete otenga ya yanki bakibono na buigo Musikere Uhuru Muigai Kenyatta bakarose yandishe andi nariri yachite goswe serikali magata ya Kenya boniga kerare kuburi kirogo kibura bwense Musikere Raila nere naswete akaboria anemono kurasa bo mubori bo Azimio City coalition ekaba a very strong coalition and ekaba a very strong opposition totebe umungano wa opposition eyo yabetenga nonye umete nonye Musikere Ruto bwete Musikere Odinga tatigarete mageka tambe abakenya nabange besogetie abantu nabange babwatuko semeria sare gusukwigie na sare nga nachie gukonyense ekiagero kiro kurigire bari bonse bimugete gusumu baro abakenya bimugete bakamwakire kora abekoro kinga na mane no murai ogwate na merete kiro gikobote nande andake naranga ase gose tokomanyo mwanchi umurigereria Raila chintunda isana aboli kiro kibura ibwense lakini ntunda teyo abiogete ase chintunda chinyinge cyababere gakuire kina court kagotebanga ya mbangu se chanenke amanyite siasa ero siasa na gotebunga turikubeke ngoro ikiagero isokurigirire buna bono singa kintira chiete gari se egetikia mo mari gari so mucho Nairobi abatema agatianiwa ama inekero gekiga nkiamotene kabisa lakini wone gatoka nga andake tumete usine gochika usina okubanga kwa Nyasaye egatoka nga
na bago te mukoro kenyongerere pi lakini ando musamayo umete buna last elections last general elections sekra kwari kurigireria muske Raila Odinga na bate backup ya korwa bono murai bwenso mukoro yari kunyono neke chikoro cyari ko baru kwari ko anyongerete sana bakatoka ngusanga kai oyo nabakira chenyanza na boigo onyore na bate safari yokogende asi kora abo mobwense ya Orongoro Africa AUC kiro kerikia African Union Chairmanship ekyo irete I think bona umete umuske ule Ruto kira kwari kubarigireria politically na umuske Raila Odinga mbare kumerana lakini gatoka nga enchira Raila Odinga bona amandamano nare akorekanete umwaka 2023 umuske 2023 umuske Raila Odinga kusense meria Azimio na ubare ngikora amandamano yaiga egatoka nga baire umuske William Ruto ibrukunyo sana ekairira ekatoka nga umete bakorigyo mondo mete siasa ne bwate ababisa ne bwata basani umuske William Ruto korigireria gatabanga inchira kiye aranyare gukanya amakali ari ase opposition egente gitangani no kwene kebuna otemire korigia atemeju chini anyare gukwana no muske Raila Odinga nande nkagirete bicha ya tekanete ntangani kegima nekero barorekanete bari mensi ya Buganda baringe o muske Yoweri Museveni muske Raila Odinga no muske William Ruto bone gatuka nga ononye umuske William Ruto rorire wikamusire abahunjukana ne au me Africa bari ekero kire kia AUC lakini rende egatoka nga awatiriri ase touch mirongo na inya mutienyi ukabere umwaka 2024 then ngwaro chibuna Raila ose umuraibu enso muske Ruto akomwetana kamukora campaign baka akerwa agateanganche na nchire omukenyo mintarae obo muboiga bwechinse cyarogongoro Africa chibesa chikarwa se kiganja gya serikali chigacha gukora campaign kere chibesa cyaro ase kiganja gya serikali campaign cyakora toyo mtomatrida asenchira ya bene kegima korinde umuske Raila omukenyo minto yotaite kora orogongoro Africa ni go ekruge kikire tuenere Mohamed Yusuf Mahamud ya Yusuf sevatirita Djibouti Djibouti umutinyo kabere omwako yoga mapema omwako yoga no ere obweteraira gusenere oirete kirugo kiria omoske Raila abete gakomera amatekegima Matilda ese kurigeria ngorangino wete bikuru ebikuru etauni mbobere nando nyorenga abana bantu gusini gera sorogongoro rirwa Nyanza nande yabirike gutware meri sana gusi ekyama buna buna ekya ODM chinguru cha muske Raila Odinga gusi mara ange kurigere nonye the omugabano omukoro omoske James Maribongwae ari nge imekya makia ODM akawikaga kuri miaka yae nabo igonto bote muske Paul Simbarati nerore omukonyi asekia makia ODM ngagirite ngabona abagusia si miaka menge nonye batite gutware mbenga obonega ekia makia ODM kyabere gutwara kuba kinya asigika ekenene mono mwancho murigereria no ara yugo sento gendrete go kumanya omugano bwoye omuske Raila Odinga Matilda ensemende ensemoyende tukurigereria gati yokurobekana buno bono na hotebi mwaka 2023 yarekorora kana ngo muske Raila Odinga bagenda ntubwate Kamkunji grounds yarenge common point yare gukora esibare gukorera gukurobekana osekero baigwete kugenda bakure bari rigoro ya serikali okonyora ngo kuunga omuske Raila Odinga nere kiongozi no akaraete timu osigati aba Kenya bari baigwete korera kubatu kebiriro bya bocha serikali ase egetikiri ya Kamkunji grounds buno bono mwaka 2023 na nento bwate Jivanji Gardens bari gutoka Rosana ne chinse mochinyinge babete bakora chirale sana bagutara lakini bone gatoka nga amonjeri gacha gukorekana last year kero tobate the appraising of Gen Zs gatoka nga abasaye bono bagatebi onyore tumunyaruko yo moko mutebi nga baba kuranche bono imiaka yago ndabugutimuka ntutiatosoke kwa niaba yako ekaoro kinga abane mpaka bakenya mbaro chenga
Omusikelele Odinga otemire asimiake mingi otemire kurwana esege yiga bona abantu abakebare chinguru tigabesoke bandwanire nande ekegoria geki kiari gotegera Raila sana. Yes, abafuasi baina abange aikero kurigeria miaka emeke na iso kurigeria nonye abajumbe abange bairete birogo inse ya ODM nigo bare okoranga nabasae barabake abantu b'emiaka emeke nabo ntobwate bali abakoro lakini karokananga mbaroro ntobwate abali abere ga komenta egati abo buna kero kuri county ya Nairobi ne bwate gati abarai bali bwate meri sana gose babere bagutinga bagukina wetire kiama kia ODM na boigo I think egento nande abantu no nyumura yonde bwensio kolire mbira monere aranyare kumuitabera no busibore bwaye yani obosibore bari babwate freedom nere yarenge akiro montare omurai asikia makirike ODM ligere linga unabono nonye baroseti the broad based government tufate mo senator buno ibe county ya Nairobi ubwate mo jumbe Mbakasi East na boigo ikati abande bari babiri bakorokananga na bari me broad based kose wetera somurai yobo maskana romete murai to soireme kiama yani osoire serikali egiga ntuno otori ise kiama kiae ositora se kiama kiae lakini mbabwato bosibore bugotenena nande bagikeri the same government the very government eri umurayo bari nande Matilda Minto Raila gasira chinga kichiria anda kikiame kikimuganiti etina tichinga ki ekiame kyo kia ODM kia muganiti sana oise kuri buna gwakwanire abara ikuru kiame kyo osiko Junet Mohamed Gladys Wanga umugavana we county ya Mombasa Abdul Swamad Nasir babeire bagotiana asemesangirikano yabo nga bababoli kebege ko 2027 etrarose serikali gose no tokarime ya serikali Kate to ko genda agati umutima ko musinini elinde tuirane tonyare ko gendere kiagera historia ya umusikelele Odinga nintambe no murayo monene igo ana mangitora chigusanga na bwo ntu chigukomanya korwa nonya igaso mucho busongo chinsemo narari ali agenderete gokorekana Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tempo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores
Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyuera hangene duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere hangene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. sana nende mwancho umurigereria Kate Etogoswa mwancho umurigereria ase ntunda ya kabiri yo kurigereria omugano ye omurai bwekiama kiregia ODM umuskenya gosira Raila Amolo Odinga Matilda andake ensemeye to wate tokurige chikura cha 2022 lakini na ntonyere mwancho umurigereria kibona abari kibaitwa mangana dipo nasanya na boigo Daniel Ontiri na obare asobo gatagatibu omucho busongo bagendete kusangiriria ebirengererio byabamenyi kurwa omucho busongo igoro yoborai bwaye omuskeraira na boigo omugano ye na ali abeteka gukora sense moya siasa. Yes, na boigo nonye Wycliffe Manyara Waima Tyson. Wycliffe Manyara nere ndocinga na basa agendete gusanga na abantu kigima abamenyi ukoro chinsemo namono igaso mucho busongo igo omwancho murigereria to busugusuke kyageranto gendete kurigereria yaiga na boigo ekiro tutaramanya umete capital I think bono gano ogende capital round about rugara na bokubuga nga inkikiaba orairire nga no mubasuka no ba asie mucho busongo lakini amashabiki abantu ba timu Raila na bange I think no boli omwana omukeboni iga omwana w'emyaka 5 bampamanyite Raila Odinga I think bono omente kuchibosio na yabaye buno murari Kate enaronere yabirenga umurai bobo mu Azimio umurai bw'ekiama kya ODM bono like toja kwanza kere na boto anarire umurai bw'ekiama keria bono so umurai bw'ekiama kya ODM umuskere Odinga now you see bono anyway nakyo kororera nga Nyasaye andake ekiro komenya menye njira no tiga ekiro kosoka otige legacy abantu yes watige legacy abantu nkibara konyore nakyo ekiagera boni goro cha bande bakore umete actually boni gambara abande barerira amariga abande ndagera teri goswa abande gasiya sinyire ekiagera egentongero ororoke gocha kego cha bororo nkire kego cha bororo na ase bunabone mitandao ere lero umete tokonyara kubisa muntu na ndisi kurigere nonye family onyaye gukoigugo oburito obo ose muntu ndo bwensi orenkali na baigweto oburito oboiga amate na bego tigara sako korende etari mangana timanyete nga ekiro tugukwana nere Kevin ongeri kurase studio kabere na tumanyenga abaiga babo Daniel Ontiri na boigo anko depo nasanya ngaki be ariganirie angana na ase obochore buna bore wa 2022 na bwate 48% kiro kurigire 48.85% korende tutarachi gukwanera mange abakorera baiwe chinga kibarere bautoke Wacha se studio yakabere bakwane amangana yes basange birengerero byabo obororo bosoke abantu bakwane yani abantu babe free kumurera umuskera Raila Odinga Wacha se studio yakabere sanga na omuriketo Daniel Ontiri nogo sira ko kabiro murai bwekiama gya ODM muskera Raila Odinga asituikanira sensemeye tono mintaiga dipo nasanya unenchere mwa konyori birengererio bibamenye kurwase county ya Kisii abange batukwanira igoro yenchira andake bamwenyorete ebirengereri byabo igoro yugukwa kwa Raila Odinga dipon abo kwana kende tonyore ebirengereri kurwase abana inchi kurwase county ya Kisii mbuya muno sana omwanchi omurigereria ekera tukugamba kurega sobo gatakati go muchibosongo niko twanyoriro gwakwo konene sana bunense ya Kenya aso kumusiria Raila Amolo Odinga oyo konyoro munyakerogo gwekiama kya ODM ntunyare gokorera asobo ime kurwa bono igago ikamaragoba asobo ime
Raila nindie iboretu ngiria chagete siasa yaye na boigo na ki mirimo kiabere kagokora asense ya Kenya anene iragere aba Kenya banyare ko bakumuinyura lituko gochia serinde igobona muna oyo minto Daniel Ontire kakogotebia nigotorega iga na ba minto bali bachi gosangamo 9 kero kende kirige kogera gose kiri bakunyura igoro ya Raila Amolo Odinga oyo ekonyoro motelelwe kiama kia ODM gose Orange Democratic Movement ningakora libageriga gochia soyo minto Daniel Ontire atigotoira ase maseyemo asaba minto abaiga bagendete kurira Raila Amolo Odinga na nene kirige kogera bakumurira no kumunyira kwae Bwe mwana sana nabugo chakanelita ototebinga nabukurusia kobi otenga andakenga ki gosenki keri orachi kumonyorera umusikeraira agwacha kwanza lilia samalira ngoro kweva nisibogongo yani arolire bobe koyugo bobe na Raila okure Raila no muntu tuanjite ga usira Raila no muntu orengo otokonyire ga Kenya ngo tebie familia Raila aida pole sana gaki obugima nabo burigo gaki pole sana FC familia Maseno entire Maseno nawaambia ngoba pole sana gaki Raila no muntu otokonyire Kenya tuarenge gosusurwa Raila fight Raila akurwanirire kirase gaki ngoba ya ba minto gaki twasirio muntu orenge gokonya Kenya gaki Bwe mwana sana abanda skaiga nabugo chakanelita ototebinga kiria orachi kumonyorera umusikeraira esa marieta ngoroku Jonathan Ochuoto kurwense moya pasibo getaurio mo tenenelibwe vijana kurwe ward ya pasibo getaurio enare goteba iga ase umusikeraira Odinga usirire ebintanya areko baga gokora Kenya ine binge nginyore nare tetege ntoko ka multiparty ebiame binga ase ense ito ya Kenya akaruanerera amangana ya free education bakareta no mogaka nyagosira Kibaki arafu bakareta chi county itwanya reko tokonyora magendero tutare gocha konyora buna ntu bali tokuru mashinani mari kabisa bono igo pole sana ase family naende ntoramo no kutorareta karongori gaito gakego no uri nyare ko ruwa karongori na batoga kwa baso mwako no mwako renge bwa maskani ya manene mono ewo bwe mwana sana nabugo chakanelita asamaria tangoro kudag Nsongonde ando yuaro mono kali we constituency ya Kitutu Masaba nando teneina segero kyo bochumba babo Kitutu bwa Masaba igori tanga nikegema igonko abantu ba abagara bonse asebale na pole abakenya pole ne party ya ODM na pole asogo sirio mo semio ito wense ya Kenya kendo kende ya kabere abantu ba minto abakenya twins twara batoererwe kero serikali ndo kubanga matanga yoyo minto Raila oitwanjete mono ando kabereka kurara asego youth ba minto kendo nganda benyoli ngalinga toteme kubata chikura tochore abaraya baya 2027 na inche rende buno mo nogaribo mo Getutu ningatenegero ko bojumba lakini nde boni gatali siasa kwa tuacha tolera sobugam bwe mwana sana nabugo chakanelita ototebinga aye kwa yo kabere muraibe kia magia ODM asara kikwanyolera na mo Kenya kawaida na andingi kilio orachi kumonyorera. Mimi naitwa Haruna Gai, mimi ni mwanabiashara ya hapa Kisii Town. Leo tumekuwa na ushuni kabisa kulingana na kifo ya Prime Minister Raila Amolo Odinga. Raila amesaidia Kenya, hata utulivu yetu kunayo, kama sio Raila hii Kenya ingekuwa imeshawaka. Tumeomba amani ikuwe Kenya mzima mpaka tushike msee na kila mtu akuwe na utulivu, na ningependa ili kama itakuwa analetwa kila county wapeleke huko waende wamuone kuliko kupeleka Nairobi ama Kisumu ama nini, ikuje mpaka hii county yetu, sababu yeye ndiye alikuwa kiongozi mpaka hii county. Ni asante. Bwe mwana sana naye nabukuru birengere byao esa marieta gonkoro kwa Peter kurwa Kisii County gongote bapore ase familia ya Raila Amolo Odinga ne familia ngima ya entire familia ase Mama Ida pole igongote babuno mugusi koru Kisii County twasiririo umurai otorenteira magenderero emiaka emenge twasiririo umurai chenchesi emiaka emenge egento yokanda inyore Raila na kero kyo 207 ko ito tuarenge segie kaba abande ko bagoteba nga tiga abantu bakwitogamba agateba tinkora maiti
agateba agachusia omorembe omugaka oyo orarire muna ararire gaki omorembe uri arwanirire emiaka yonse tomoanga omorembe lakini zaidi ngoteba ase eng'encho ninde gusiga inche n'omofuasi bwa ODM igusiga iga ntobwate omorayi okoru Fred Matiang'i gaki gongo gosaba buno omogusio ominto nando ong'igwe nkora ngigetembe nkobekere nyusi yonyeigwe tiga gotoira rogoro ase omorima ntori gochikwaga nyomba y'omusaonde ntori gochikwaga nyomba y'omonto yagachirwe gatagoka ninchu twagache nyomba yaito ya UPA gaki totenene nortora asikwe abarayi bari togochikonyora buna CMC abeto mubunge Mosike Raila nigo abete bogo mo prime minister aiga sense ya Kenya Mosike Raila nigo amanyire buna kiongozi wa upinzani abwasa matukama kwenye broad base ya Kenya Mosike Raila bogo nigo abete gati yabarai baliba abere bakurwanira Kenya banyara ko baba konyara magendero Kenya banyara ko bago konye kakurwa soburai andake dipon nkikelea ora chikonyorera Mosike Raila ubatekana no kokwa umurigende bana tukana takusanga matukane yo koiborwa negotiation go so upinzani anena serikali ase twanyoringa tenyi omutangani niga ibodetwe ase nyumba yomurayi ose oyo kabaire omo Pfizer president omutangani Jaramogi Oginga Odinga nomongina Mary Ajuma Odinga igo omwanchu omurigere katondo kusanga senchirenga bunejo kurigase obugatagati bw'omucho nabange bagenderete komunyura omugaka Raila Amolo Odinga asiga singiya akodete nabo igo okunyurwa anene nigabete gakoriye president kitangani omwaka o 1997 chingaki aligetie oborai bwense korende tachia koira kereka omwaka o 1997 nigo aligetie kerego kyoborai bwense ekero bare go pingana na Mosike gosenya gosira president Mwai Kibaki nigo mubwete sechukura nabo igo tacheti koba gakoba omurai igo kero tusanga gachibiche kiganeye maseyemo kuraiga asoboka takati bwo chiyobo songo ekero gusanga munaye anene amange igoro ya Mosike Right Honorable Raila Amolo Odinga oyu bono karero asukurariwo kugusira kwa tenga asobokoreribwaye Raila Amolo Odinga nigo abete minister ya energy akabe minister ya roads na mangananda amange nopiro bokoreri kurwa sechisere bokatagati bwo muchobo songo ekero togante gusanga munaye alia anena so muchobo songo county ya Kisii gose Orogongo rwa Nyanza ndoro ruero manyire buna engome ya ODM ekibono kerere muna mondo teka kurwa n'abamenyi be county ya Kisii emechando anene ebirero byabo gochia ase amate yomugaka Right Honorable Raila Amolo Odinga muneka taseni kyagatembe ntori go tukumagega tugenderere kubamanya maseyemo una amangana genderete koro kiwegana so muchobo songo abantu ni wabesokirie asobonge sana buna murigerere tie bagenderete kumurera omugaka Honorable Right Raila Amolo Odinga asense mo yendeka ngo chikwalika yo minto Daniel Ontiri Raila nigabete nigare prime minister ya Kenya oyusoete omwaka 1992 as the prime minister of Kenya naboga akaba elected as the member of parliament orakore chigasi akabe minister ya roads akabe minister ya energy nabogo kogendera tigango ogendera go tumanya sobonge kero kende ninkyura totebya sebono iga igoro yomugaka Raila Odinga buna abantu bagendete komurera bemono sana dipon kwa sense mega roundabout ya capital imejo mochobo songo mwatomere nigo nagani onyole chibicha kurwega masemo ase obogatagati wo mochobo songo ase roundabout ya capital Press County ya Kisii
na mono abasae b'emyaka emeke banyara kuba bagwesokia asa okorokia okogeche kuko batekana no gukwa ko murai beke magia ODM Mosike Raila Odinga mwancho murire chibicheche na boska kegega mwancho murire chibicheche gache masemo koroiga se omocho bosongo asabono aba mense mega bagenda tekorokia okogeche kwabo akubatekana no gukwa ako murai ga beke magia o batekana no gukwa kwa ebono murire bange babo bakolera batabuna ense ya Kenya yanyorera sare no kubatekana kwae bono ege koleki gani kubono kyandira kuba ege kogosa bange babo bagorokia okogeche kwabo kubatikana nukwa kumurayiga ase kekere bosi mwacho muriria ntochi gosanga nabamenyi bose egati abasabense meye abe elitonya kuba toko igwe berengere byabo kubatikana nukwa kumurayiga beke magia ODM ne sababu enene ekogera bakwanga nene aiga ninde no ya mwa akura sense elitalia nani ngekogera gwasokire asokoroke kogechu kwa igoro yo kwa kumrebeke magia ODM. Kwa majina anaitwa Michael Uma kutoka Kisii National Polytechnic. Tuna huzuni sana kwa kusikia kwamba baba ametuacha, ndio maana tunafanya kitu kama hiki ambacho tunaomba pia serikali atuwekee kama holiday yani. There is so much pain and we are here to pass our condolences to the family of the Raila Amolo Odinga. Yeah, thanks. Nimeshukuru sana. Tuko na huzuni ndio maana tuko hapa siku ya leo kuhuzunika kwa kitendo kilichofanyika leo kwamba tumepoteza baba wetu, mtu ambaye tunamwaminia sana. Tuna huzuni kabisa. We are mourning for a legend guy, very regarded guy, Raila Amolo Odinga. Rest in peace, Baba. Thank you. Mano sana mwacho muriria ebindi ko byabere gati birengere kurwase gati abasa kurwase seme abara kira ko gachi ko kwabo kusama gombabo kubwatekana ando kwa ku Mosike Raila Odinga nabo chakanirita anda ko tutengi kiria urachi ko monyorira Raila Odinga nani kikeri kyagarire gwasokire korokia amayandao Tegenda samare tangoro kwetu nara konduso eba kondo kama DVD abande egento nda nyiro mwako otokonyire sana ogere tuwate freedom of speech, freedom of multipartyism na kila kitu ambaye amefanya kitu ambaye anajua kitu anaelewa. Huyo mzee ametungangania hii nchi, ameifikisha mahali ameifikisha. So naomba tu apumzike kwa amani na hatutapata kiongozi kama yeye. Ninamkumbuka kwa mambo mingi ambayo hata siwezi yataja hapa. Huyu ni mtu mzalendo na ni mtu anajua kupigania wananchi wake. Thank you very much. Kubatikana no gukukuri kirio oraganie otengi kirio rarwe birengererio orachukura nigekodo chinga kichimero baliyo ko mwene Mosike Raila Odinga asa masikani aya Raila Odinga rwanirete tiga serikali serikali ya devolution make sure every county yanyola magendero uneta keire without ubaguzi wa yote despite wale walimpigia kura na wenye wako kumpigia kura. Atujumuishe sote, sisi sote ni wa Kenya, sisi sote tunalipa ushuru kama kawaida, so atufanyie maendeleo vile inastahili. Hiyo tu. Aso murubari uko lile Mosike Raila Odinga gusoko lile mabero enki kirioraga ni bachikurigirire. Again tanga ni babante bamweti every county ili tumuangalie. Kuna wengine hata hatuwezi fika State House ama mahali ya kwake, kila mtu tumuone ili tuone kweli ni kwamba tuhakikishe eti huyo jamaa ameenda. Hiyo Mwema sana mwancho muriria bwegeta sene kyagatembe ebyo negati ibirengererio bamenye bense mayiga kurwase umuco igobo songo abagenderete korokia okogechi kwa kubwatekana no gukwa akomurayiga wekya magia ODM Mosike Raila Odinga gati abo ngo bagotabuna gusokorengana nibirengerero bibiri banyara ko bakurwa igoro yemero belio buna barachikugania egokorwe kinga kichio koroberia ochiko mwene Mosike Raila Odinga gati abo ni kubateburu buna nerbuya Mosike mobere bu Mosike Raila Odinga wetigwa se chinsemo au ime yense ya Kenya
elia bakenya banyoreri bagali okuyoligereria emo yokorokia amasikani yabo yomwelio kati yabo bego ni barore bengerere obuna ni kubwendete banyoro muroberio andake bukorwa egento geke bese era chikokonya soko ene kebuna emiroberio yomoskere lodinga yokomwania yanyare koba gegokoreka senchira yobororo na kero yomo onyoreri baga lyokomorera buno moskere lodinga iga ninde namo wabamenyi kurwase account ya Kisii andake nechiko ne atotebeli tanandingi kelia orachikumonyolera moskere lodinga ndiamono sana jengo tebanga mugaka Raila otemire ngaki kurwa jakete gategwa kituburayi otemire kurwanira serikali lakini singaki yayikire nyarega gutumuka nabantu abange bagoteba ndoje gokia bangote konyera karoro serikali ime bagote tutamura lakini sayi ngiroje abantu bagote bamo kuwanta mnyasati nyako babe ko ngaki ke gatajira kuona nabantu bakwara banangi kurizika ground one time bintu byonse byamara sana bemona sana akobwatekana nebirengerero byo aigabo igonende namo barai cross county ya Kisii nabago tutebelita ando tutebinganki kiliura chikonyorero mosikere lodinga biyamona batagasachi babinto iga toro Raila Amolo Odinga yari kobokorara lakini bono ngota kwa sensei Raila akoli ama ya mange moligereria bugeta sene kyagetembe asige kerebosio mwacho moligereria molikito dipo na asanya asese mwende na chikoto tebigoro yobogima bumoske Raila asoborai na egati yebintu biria ara chikonyolerwa n'abakenya banyarko bagosanga ibirengerero bya budipo mbia mono sana umwanchwa umurigele katanto kusangeye maseye mokorega sobogatagati womochi obosongo bunalitoka kokotebya anene ase serikali kabira bwense Daniel Toroitich arap Moi omugaka Raila Right Honorable Raila Amolo Odinga nigo abwatitwe na koirwa asechera agasibwa egesibo kiemiaka 5 nomo anene ekikeirerete ero gusibwa kwaye nokorwanerera obwene bwa mwanya bantu nabo igo okobunwa kwerichiko igo bono nde bwensi uri kororekana kagupinga gusika kogenda mamincha ne serikali nigari kwirwe gitambo kerege tindi engana tokote banga nabangi babwate twigati yabo no mungwano korokwanga Kennedy Matiba ingati yabali babwate twe no moske Right Honorable Raila Amolo Odinga omwaka 1982 inseyo borai bwo murai bwense okabere Daniel Toroitich arap Moi asama tukamange nigo twabere tokora omoske Raila Amolo Odinga gakurwanerera rights bose obwene bwa mwanya bantu nabo igo kwegerera anene richiko like democracy democracy konyoro bwene kupata uhuru ebingati yegange nene omoske Raila Amolo Odinga alikurwanerera anene gochaiga ase abakenya na mange abakenya batwadiganeretie na manga abakenya babwate asoko mwenyera omoske Right Honorable Raila Amolo Odinga aiga kurwa sorongo rwagusi mwegura bananchi n'abasangire birengerero byabo emiroberi babwate nabo igo kuburia kwabo gucia serikali asebire biga togenderete kumurera gose kumwenyera omurai bwense gose Right Honorable Raila Amolo Odinga oyure konye omunyakero gobwekiama kia ODM Orange Democratic Movement ekigia chageto mwaka 2002 nonyana barokigwa be University Net College nigo baragange amo 9 timatinga ambabwate nkwana barasange asoko munyora Raila Amolo Odinga munatogenda tekonyora chibiche chiga abarokigwa kurwase University ya Kisii boigo nabo gusko guchango sange birengerero byao igoro yomoske Raila Amolo Odinga nabo chakanire tali yago atatemninge okunyora igoro ya Raila na okubole kwanguru kugujise serikali kubole kwana nale kubole kujase serikali niterane ngo Nelson Yamete Nyakundi inje na kubole kwa umuske Raila Amolo Odinga ngotwegerera renge ase nsemo ya chile bobe ngotwegerera renge binte binge lakini maana twigwete bobe kurara kwaye twigwete bobe sana tubata mbiamono sana na chakanire tali yago ototebi nsemo gikwarwa nande ngakiwete igoro yogo kwa mugaka Raila Amolo Odinga okay yaserie tali anengoro bijare radio tour na ure kuruge nsemo ya Nyamira ndege gasomo chibo songo
ni go toichanire tugukwa umweshimiwa Raila Amolo Odinga oyo bereka ototete binte binge ase Kenya yaito umweshimiwa Raila Odinga obereka ototea naone kire bintu bya chirobe ni gakwa na guchase serikali ya Nyaroko bagikoigu of recently paka konyekere serikali ya machiri kogwa ni gaje imukigoro agatenia serikali ya bona gapaka tubugato bwene bo waitete bona iga ni gona ngo sabase serikali ekero mweshimiwa Raila umubero yeti ukere county abantu bento kunyorora nyuma atara iru ariponda chigotugoto. Asanteni sana. Biamono sana ngabungati yebirangereria korwa saba menyibe county ya Kisii au inigaro jinsi muchenya mira osangamo nintu chakaniri tali yao arafu ototebi ninkyo kunyora umugaka Raila Amolo Odinga anje dedera nangor kuchara mumanyi mukajo bosongo gaiga nje yango tayari tangani ngapole ase omuchoraira ne familia ya Raila na Kenya ngima Raila nigabere ogototetea muna intu aba Kenya ase elim maritipati ntu amaitenga ntokwane na tokukwana higa serikali ya Moi ya Kibaki agatema gotetea kirenda karos katiba akaigura chinjara chitwara ngucha kuigurwa njengo te bapore Raila ogende no mulembe amen. Alright, mbia mono sana umwancho muligereria iko muna twagenda gusangamo naye manyanga Raila Amolo Odinga nere one of the stakeholders anasokorosia amangana ye katiba gose richiko nabo igo amendment ya constitution imeyense ya Kenya igabere kagutenena bene buna omurwanereria opinzani obwate chinguru kurwa serikali ya chonsi kurwa serikali ya Moi serikali ya Kibaki nabo igo serikali ya Uhuru goika bagakora handshake nabo igo serikali yegenderete yo muraibwense Dr. William Samoei Ruto tigatotebenga ase amatuka bwango igagosomo ga Raila Amolo Odinga nigabeire ga korara kare no kubwatana ne serikali ya William Samoei Ruto ya Kenya kwanza bunenjere ya moyo koleto murembe ekagere bire binga nigo twabere tokomorera kurwanirira serikali liberera ngo charire ono lakini baadaye ekarabwatana ne serikali na ndo murembo koraki murembocha nabokanda gutumanya mange muri keto Daniel Ontere Abia mono sana dipon sevirengere biao kubwatekana na uko kwa kumuske Raila Odinga aiganinde no moba barali kurwa se county ya Kisii mwacho muligeria ne chiko ne ratu manyinga nkikeria uraje kumonyero muske Raila Odinga ayino muralia kwabere ko gotanu muske Raila Odinga se chinsemo au banyara kuba kuligeria kusuko abere close mono segati ya magendera ega segati ya mesangira kano yae nkikeria uraje kumonyero Raila Odinga nani ngakya kwa mayete kwa kasuko kachika kishoko kwa mbia mono nchesa marietangor kwa bibu mono mari mono gari baba saime county ya Kisii secretary general ekene omuske Raila Amolo Odinga ni gasire nande twali redi yandali nene anamane kere kunyoro muna abali kibamangana majya omuske Raila Amolo Odinga ne onyatwa bagako baegera banyore freedom tetokanga abarai bali bara serikali ni goba gofinya amangana media singe abarari no bakobeka mangana mbeo mbako bosako ba biased nande asemangana yokoleta multi party omuske Raila Amolo Odinga nganya ko bagako wanera mono amangana ayoye byama ebinge kegera ase amatukama gegani go twaroche nga ekiameke mojo karikenge Kenya ko ba gekora asense ya Kenya kini omuske Raila Amolo Odinga gatabanga no digatunya ko bato twale byame ebinge erinde obosibole bonyara ko babogo toka nali nabantu bande bara byara ko ba accommodated ekagere kiameke monge wakomuke kunya ko bage wakomodate abantu abange igo kinege ntekende sana gyakapatunya ko batoko moye tokumonyora omuske Raila Amolo Odinga okora nandebo igoke tokoria litkoria lero mwana siasa onde tayo otigarela Amolo Odinga onyako bagakobeka personal interest cha yensemo na kunyara ko bagakurwanira ense ya Kenya nyora mwaka 2007 ekero ense nya tokobage utura chibura buru lakini omuske Raila Amolo Odinga agatebanga no obwo chori obona obwagenda bona bwagenda Kenya nene ndokobwa omonto yo omotiga tugamangana mange tunyara ko batokoleto murembe imenseto ya Kenya igono morayo nyako bagakobeka personal interest cha yensemo na kunyara ko bagakurwanira aba Kenya bande the only politician ogokore genteke asensemo ya mangana ya barali yangi kiriora chukumonyora Raila Odinga gusase a the sphere ya mangana yoboli kibwa mangana
Raila Amolo Odinga no muntu omanyire anemo na sokorwanira abantu bainse ekero emiaka ya maigatora serikali ekotema ko finya abararia mbanyako bakobeka mangana buna bwenderete batagete abararia banyako bako bakere ko banyako batogilio karioka mpaka nonyene ekero engakiri babwatama mucho lakini Raila Amolo Odinga nyako bagakurwana esegienene na kwene kinga ntubate kunga freedom of journalism at least abarari banyako babakonyora obombo bwabo erindari morioka banyarako babawo express bibigenderete asense ito ya Kenya ndio Pemona sana umancho moleria ayakorwase omocho bosongo naomba mbaki hapo chini tafadhali ile hapo chini alafu nawapa nafasi mmonge unaweza ukatuambia wewe jina lako jina lako na unamkumbuka Raila kwa nini? Mimi kwa majina naitwa Moni Francis Katel. Mimi ni mkazi wa Kisumu. Mimi ni Mjaluo. Nakumbuka Raila kwa stories zingine tunasikia na zingine tunaziona. Tunasikia alileta ugatuzi alileta devolution na constitution yenye inatudrive sahi ndio alileta. Tumepata huzuni kubwa kama sisi wafuasi wa ODM, si Wajaluo pekee. Sawa. Asante sana. Labda unaitwa jina lako? Kwa majina naitwa James Ochieng. Mimi ni Mjaluo. Nakumbuka kifo cha Raila. Kifo cha Raila imekuwa tumepoteza pakubwa sana. Unajua Raila amepigania wananchi wote. Raila alishikwa miaka 20 ili Wakenya wapate uhuru. Nasema hiyo kitu imetuumiza sana Wakenya wote na asante. Jina lako na ni kwa sababu gani umejitokeza kwa Raila? Nyinga Odero Thomas Onyango Agwambo Oweyowa. Ni huzuni mingi sana. Imekuwa mbaya. Doluto mewachoka ma. Aba Agwambo foto gini oktore sana ni baba iwewe marat. Baba wewe. Unaitwa jina lako nani na umejitokeza kwa sababu gani? Iluongani Sharon Ako. Raila lit nwa jo Kenya. Wadonga lit jo tuwa jo Kanyana. Yudo machal gi Raila pod onge. Lit uru. Poleza sana. Sai tuko na wakati ngumu. Baba ametuacha. Sai tunaombeleza Mimi naitwa Victor na baba tumejua vizuri baba ametupigania. Mimi naitwa Victor na vile tunamjua baba ametupigania kutoka utotoni mwake mpaka saizi akakuwa na miaka 80 na tuna huzuni kubwa kwa kifo yake kwa sababu tumejua vizuri ni baba ndiye alikuwa anatuleta pamoja sisi kama Wajaluo na kwa hivyo kifo yake imetufanya tunauma ndio maana tuko hapa. Kwa hivyo lazima tusimame na baba hata akiwa amekufa. Asanteni. Kwa jina naitwa Victor Onyango. Mkazi wa Homa Bay County. Yale metupigania toka utotoni. Tumekufa. Akwani baba kikinini kikue. Kaja kwa timoni mara chapi jul. Kikinini kikue. Anao. My name is Lilian. I'm a young Kenyan in this country. I want to mourn Baba because he has done a lot to this country. And I want to mourn because Baba is a great person. And I want to tell our fellow Kenyans that it's indeed a very sad day that we are mourning this man. We want to say pole sana to the Raila family, pole sana to all the Kenyans in this country. Pole sana.
ambaye mono sana mwancho muriria ebyo negati ibirengerere byo bamenye kura se county ya Kisii na mona baigana boro kigwa abagosoma so muchobo songo bali bakura sesemo ya Kisumu kurwa se enka kabisa yo Mosquera Odinga bangi babone ko barure ki sababu aho ekibanyara kikonyara bakumonyerera bangi bakomote bakubumura urwanirita bakenya bakawaida asa kwa ina kibona amagendera nyere ko bagago cha sense ya Kenya Mosquera ila bamutebere ko ba oyo lenge gati ya balia abakurwanira abakenya bakawaida nabo chakaniri to tebinganku kikeria urachukuru Mosquera enje samaria tangoro kwa Josephat Momanyi Mobagi oyo kuligie kero kelika senator wa Kisii County nitaka tukotebanga nande nera toire myake menge sana sese ya Kenya kanyaro muntu buna Raila Amolo Odinga asengi nchobeire kago tunamona sama na demokrasia yetu ya Kenya nabo igona bera bege ntege kone sana kanyaro muntu ngabunoyo bege ntotogo saba Kenya yetu tuarobo toereru ekere kumurera umugaka Raila Odinga nyasaye tikamobeka sagaya asingincho okorega asingiya sana asingincho kurwanira obusibule bwe demokrasia yetu ya Kenya mbiya muno sana mora sana anake kiriora chikogania babeka semero bali yoko mwana Mosquera Odinga egere oisaneke kureme yawo ngwaeni wasenjera Mosquera ege ntondaga ni bakore asingincho Raila tarenge omorai asenseite ya Kenya yoka kurene ni garenge pan africanist omonto manyire sensengima na mono orenge korere kene kyobusibole bwa Africa aseko ni konda atakenga aba Africa bonsin ne byongozi byonsi bya Africa biche asenge choko molera Raila Odinga ase ense ya Kenya na boy go barwe egento nyore university ya meche nchugu na korkwere taliaye asenge choko musika asemere meme na korra ense ya Kenya andake muro bali ki oli urachikoga ne babwatie chenga kichoko lirere ko mubere bo Mosquera Odinga buna ba korre kur maiga asemebere yo mugaka Moi na Kibaki tikama bombe kasa machenga ya bunge elinda ai kuna na matuka tano asenge chaba na inji kogenda kuligere yo muberoye asenge njo no mugaka wa masikani na ndo korre meme na sense ya Kenya ndia mono mona sana mwancho murire abo gatasene kyagatembe aho iniga bere Josephat Momanyi uyurole berengere biyaye ayigabo go nindi negati yabamenye abarachi ko tutabirieta na ande ngikiri urachi kumwingero Mosquera nasema kwamba ningependa uniambie jina lako na uniambie ni kwa sababu gani ama ni sababu gani utamkumbuka Raila Odinga. Salamia wa Kenya, tuko na huzuni lakini tunaomba tu Mungu atupatie tuko na hasira, tuko na uchungu lakini waje tuombe tu Mungu atusaidie. Tuko na machungu lakini hatuna uwezo mwingine, Mungu tunawaacha tu Mungu. Asanteni. Samarieta Nengoro kuvita magare mwanafunzi wetu University ya Kisii ninde no mwandoko obosira kwa Raila Amolo Odinga oyo nyalto pigania demokrasia lendete ya 2010 ngona munyore Raila no muntu otemire gokonye nse okwerwa obeka siasa kando orinde yomorembe bwense tigara ira tumuka somorembe togendere kumunyo ya mono sana mwacho mu ligirire bwegatasene kyagatembe akorengana nebirengerero bye bamenye kurwase county ya Kisii atebire mubere bu Mosquera Raila chinga kicho muroberio gose chinga kicho muroberio oboko mwanya mubero nyara kuba gogweti kwase chisemo igona kagirete ngaraira tare gochiko bata support matyangi round ye ngondo chebuna moye gerete round ye matyangi ro chiko support go tatiganda maetinga ngakibone go chako ba Kenya twanyorire tuakirwe kiranya kong siasa ya Kenya ya chenjiri timbuga tia mange Kenya sakoro kwanja kwae sana abagoto na kimwakwa na tabangu na kimote ketenda twagania tutebirieta ngikiri urachukumenyero Mosquera inje date ite ya ndindira rabia ko lakini renda chikwe cha chindu hata magaroyo lakini wewe mchinga tando muliti yani pro defense government ya serikali ya mono sana nabo chakaririeta tutebi ngikiri urachukumenyero Mosquera inje nelietalia nengo kwe Simba eyo Fanyansi mbogaka orwani rogenda rwayo tumokire aya korire tigatuanja nenga makweli naro na intuntukwe ya mona sana wajumuriria
Ogo chakane rita otote ngaki kejura chikonyo musikere Raila Odinga. Somebody tangoro kweba nisibogongo. Yani gaki nse yatogokire. Twa maithe nanto siri gaki Raila ominto gaki. Gaki. Ngoja gokonya Kenya yebuna Raila achire gaki. Gaki Raila kurunyanza okonyira abana twa ituru kurunyanza gaki Raila uturwanira. Ngoro nende oraje kurwanira kurunyanza gaki. Raila ntwa wanjete ongote pole sana se familia ya Raila ida pole sana asogo sirio mugako na abantu ba Bondo na Maseno tunawaambia pole sana sengenja makwiri arono wale otogote abo muntu ito Raila karenge gaiga opposition arenge bya lakini buna chitoko broad based amangana anze kuchange mpaka Raila afya yake ikaanza kutoweka. Sasa tunasema pole sana kwa wananchi. Nyane familia yangu ta pole sana. Aina na ngote ina tukota gedolio moto monga orato konyere nse una Raila. Raila kuru 2010 ubangire nse urwanere nse igondo bwati monto ndo rarwanese sengenze nyansha antoma thingo uja kurwanira baba watu tikachitaya igoro ntoma thina bono iga barwira bakurwara baba naye kwa nguturwanira ngo nende bono raje kuturwanira kwa hivyo ngote pole sana sengima pole sana ya muno sana mwancho muriria ebyo negati ya birengererio gose abo babere bagogochera sembeo negati bamenye kurwa se county ya Kisii abanyarira ko babakuru birengererio bya kubwatekana no gukwa ko moske Raila Odinga bange babo bakurwa kisababo ao choko munyorera nechiko moralia dipo nasanya sense mwende ajina ko baga gutukwanira igoro yo kwa Raila Odinga na andake ngikeriora ne kupandira kubwatekana no gukwa Mbia mono sana mwanchwa o morigereria bwegeta seni kiagete mbegeta seni kia chire nkuma isiko na imeyorogongo rwagusi ni gabara ibeso kirie aso kumurera umusikira Raila Odinga kubwatekana amekuwa mchapakazi mtetezi wa wanyonge ni gaberega kurwanirira bari no konyora wainse aso gweteri chiko na boigo amangana amendment ya constitution na manganande amange iko mwanchu murigerekana ndo kusangase nchirenga buneyo ndate ko kwenyolinga Raila Odinga ni gaberega kurwanirira kiro kyo president Ntunda angeisano kurende tanya konyarirwa kobo murai bwense kurende ni gaberega utwara chinguru chinene anene buna omurai bu opposition tutakageretinga ntonyore nando muntu nga buno ywe kati yabarai bali ba murereire omuske Right Honorable Raila Odinga no mujumbe ukitutu uchache South Mheshimiwa Anthony Kibagendi ni gatumira magombaye gucha se family na bogia mate yo mugaka Right Honorable Raila Odinga gukumanya so bwenge omujumbe Mheshimiwa Anthony Kibagendi nigo ainyorete libaga liaye wetera sekiama kia ODM koba omurai webunge ya kitutu chache South igobono ngati yabalia tutebeji beneficiaries na bari bagenderete gosanga naba Kenya nabo igo koena na obosibori bwabo igobono Kibagendi ni garure amagomba ya bene asatebenga Right Honorable Raila Odinga nigo ale umurai niga aiburi twe noburai meyaye nande nigo abiriga kurwanirira nene abantu baria bali no konyora waise wose common mwananchi ikiao te banga nere buno mujumbo tuja South oikagendere wakeliogi kegima asogote nera ensemu y'abananchi wose bari asokonyora waise asatebenga Right Honorable Raila Odinga tomanye tinga sense ya Kenya ntonyore na inde omo rayonde oranya gutwara chinguru anene gochia serikali yereo buna Right Honorable Raila Odinga nde ase omwaka w'ekiro bibere na isano obocho
ekero bwakoretwe ntwaroche ng'esakasaka njabete sana imeyense ya Kenya abantu bagaitwa chisege ngaki ya Kibaki Kibaki tosha akamokoboko Kibaki akaba omuraibwense ekere ngaki yegete yo muraibwense Uhuru Muigai Kenyatta ebiro byakera byegete naro chibura buruncha bete grali getu muraibwense kulinda tachikoira maiga yaye akakolindu tukurukanga handshake ekera kote handshake ense ya Kenya ikanyara gotegerera ekaba no murembe goika okugamba kwa omuraibwense Dr. omuraibwense Uhuru Muigai Kenyatta agakora egipindi kiaye chinsa chiti anarasoma ujumbe ndoche kega yachire yomo president wense yaito ya Kenya Dr. William Samuel Ruto ningaote se ya Kenya nigo Security Council was the extraordinary National Security Council boygo as a special cabinet sitting as a gobono kubwatekana no gusira komo gaka Raila Amolo Odinga igobono muraibwense nigachi kirenga totware extraordinary council meeting abanyakero go baraikira nebijao asiyega semetandao na baga togenda tukomanye masemo muneka tasini kyate birenga babwata mange ayo bakumunyora kubwatikana nemirimo yayabaireka gokora asokurwanirira abana inchi bunabono twasangire nagati y'abamenyi be county ya Kisii go baruro koboria anene go chia serikali koene kyanga ekero mu biro yura rusiwa sense ya isiko go chia sense ya Kenya asenge chimiro bilio yoko ni wakwae nigo baruro koboria nga anye nokobwa omuga ko yoniga ire temeli ya siasa anene mono niga wataba fuasi abange nonyene ngaki adosoka asukwa mbele serikali gokora maandamano niga bantu bale gosoka asobonge n'abantu nigo berwete bokwa nonyene asengecho yaye erekoba omurai nigo baruroko bole kwa benenga serikali enekenga omuberoye ngotali wole chisemo ao anene imiye county gosense to ya Kenya seba boliri ngonyo kubwatali wese county chonse emerongena na isano aso okumurigerelia na koena na rambirambi gochia ase family mwentireyemo yokumulera na komama skani aye yo moelio kubwatikana ni gabeire omurwaneria wese nja samari na Benjamin ya Tembo Soro nguruwe ward ya Bastiaje kwa sub county iko toko da banga iko dua nyorira habari yo mugago Raila Odinga amono gumyo kana ngonyare ko korara kurinde toko de bakanya bonsinga niko dua sabanga mugaga digara ra soka okuya atimuke okorire mireme menge ndo nyoro mwaga Raila Odinga ketangani ekatiba ya ite bono tubwatra busubure bwo kugamba onyandirikale kanga bono tware kugwana iga lakini morojo turwanire twanyorire katiba lere tugwana busubure okurusiruta magoso gwakoleke kujia obusubure turi kuburiwa egente kenana ariko basaba bono abantu bamindu morojo twasere atengaki ikomwaga tugire tugo twasengaki abajode bono barene kamoranje abana siasa babona mwana dire maega mwana wana David Badri de mboga wana do bolo simba dati oranje bono wadire kia mege ora na bono bokege no bongaini laira ni gare ke kwanje gente kemo laira tale ko beka masra ya bosimono igale kwanja
oro lense ngane yenge karare ko agaro jori wede ogoro rairo ija akwa to giba gyogo na inu muna mwa digaire mo banendi tani yoburai endi tani yoburai de ko agini ansero no agora esi de no digaire igabando baminto ya ngidurudo konyora leiro tagire mudo gustiga noro jamagandro narusi wala de agora omonga konyoda gira kolete koranje todo dia de vingira quadra na bola simbara de mogaba noito que project de dirigo na maja gire tiere nado de sabonde kunyade kana moro jenga ari dugara boko ni wa godwaro sabanga na ndwa dujiga ndido ala duri dugar magisi dumanga kole duwale ala dune ndega banto idwa moro ali gisi stadium age ndanda Samahani boss, hizo viti weka hapa. Niombe tusikizane hivi. Tusikizane hivi. Asante. Asante. Tukubaliane hivi. Naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Ili tupatie waandishi wa habari na taifa zima la Kenya ripoti kamili, ninawaomba tupeane nafasi hapa ili wale watatupea ripoti wasimame hapa. Nyinyi mlio pembeni, naomba tuende upande huu nyuma ili tuweze kusikia sisi wote. Asanteni sana. Na ninawashukuru kwa kukuja na kulia na sisi. Tusonge tafadhali. Waandishi wa habari wote tusalie pale ili tupewe habari. Tukuje nyuma na hizi viti zitakuwa zinakaliwa na watu, tuende nyuma ya viti. Wale tumeketi hapa tafadhali. Wale tumeketi hapa. Hapa mbele kila mtu aondoke sasa. Tafadhali. Spider. Hapa mbele kila mtu aondoke. Alafu ndugu yangu kando ya hii kiti, madam. Hiyo ni kiti ya Mama Ida. Hiyo ni kiti ya Mungu. Ameweka mama bwana nani? Wanasema kuja kupangwa. Hivi viti visalie hivi. Naomba hatua mbili kando. Boss. Kwa heshima tusonge tu hatua mbili kando. Tusonge tu hatua mbili kando. Pole pole, pole pole. Naomba ndugu yangu kidogo tu kwa heshima. Kwa heshima tu. Kwa heshima tu. Tuheshimu familia hii na tuheshimu boma hii. Kwa heshima. Baba ametupigania miaka mingi, tuheshimu boma yake. Bishop, naomba usonge nyuma kidogo. Songa tu kando kidogo. Songa kando kidogo. Thank you. Asante. Naomba ukiwa upande wangu huu, nisongea hatua mbili nyuma. Choria chora matintu. Erokamano. Erokamano. Erokamano.
Asante. Naomba tuende hatua zingine 3 kando. Niombe tuende hatua 3 kando. Niombe tusonge hatua 3 kando. Upande huu wa kulia. Ndugu yangu, songa hatua 3 kando tafadhali. Bro. Na sasa naomba utoke mbele ya kamera ndugu yangu. Ndugu yangu. 2 steps nyuma, naomba kwa heshima. Tusonge hatua 3 nyuma. Wanatokezea hapa. Tuende hivyo. Tuna jogi kabisa. Naomba tusonge hatua 2 nyuma. Kama hii ndio njia, wao watu watoke hapa, sasa na pale. Ndio wafungue njia hapa. Naomba usonge nyuma kwanza. Upande wangu wa kulia tusonge nyuma sisi wote. Tusonge nyuma upande wangu wa kulia. Warudi nyuma. Wale mumesimama hapa, we songa nyuma bwana. Asante. Upande huu naomba tusonge nyuma. Asante. Upande huu naomba tusonge nyuma hatua 2. Lazima tusonge nyuma upande huu. Lazima tusonge. Tusonge kwa pamoja. Tusonge kwa pamoja. Upande huu wa kulia, asante. Tuende hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Tusonge wote. Upande huu paka tusonge nyuma. Oburu kende. Then ngachanyalo uwe kote. Viongozi wote nyuma yangu. Na hapa lazima musonge nyuma. Tufanye hiyo kazi, tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi. Yobra, fanya hiyo kazi. Mana inde mwanchwa umurigariria karibu sana ase entunda ya gatatu ya yo murobiro oyubo ya gendrete ritukiriga ri Jumatano itariki 15 rituko
twaboka gusensi ya Kenya yaboka ningana yogo ichania mwancho murigerera muraibu kiama kiregia ODM Raila Amolo Odinga nigo abere kago osenigasire obogima bwaye mapema emambe ya rero muna twabere tukurigerera omugana yo Mtumatilda karibu sana ase raundi ya gatatu ananake o tiyo mwancho murigerera igoro yalia twabere tugosanga na bamenyi bo muchi obosongo gwetera abaliki baitu bamangana babere ndipo nasanya ne Daniel Ntiri ntwate bawe mabaya ba mienda sam basokire kagire ngano nyo ikranste na bwigwete bikuru ntumaitinga abana beskuru abasaye abaonchorere yani abantu kuru achinse mochonsi bagendete kolera sana tuteti meetinga na basabolete mete sana na boy mogete mete sana ba kolera amato bunenchire moyo korokia ogoichana akwabo gose ogotuma engora yabo uchase enkairi ekiro kurigereria meche menge Catherine boniga unabona tuguchaka kurwalia se bondo gotoke county asia yes ase county asia chinse mochiri cha bondo na babantu baikire ase omuchi enkayae moske Raila Odinga aria Karen asa obomenyo bwa na rase enkayae na boro